Adobe Premiere Tima, a fairly or don't be read again now, the video finally Tima, Savido, the Henna one, no? That's why the Vermont in there. Now, a fair to the Adobe Premiere Tima, a fair here when you know she and in your machine, a fair benefit here when we do video transition here when we do, ready ma, when we do judgment that a fair lady like don't you know. They help you know, do a zoom so that a fairly cross zone till like that. The fairly a judging up loud 2 seconds. 2 seconds to that, tar, they go out 2 seconds hoping at the shah. Secondly, the downtiness, but Maton thinking that the transition and duration so that thinking that all like no? The video transition and duration so that thinking that much like that, no? They help you. The already go the Myanmar cross zone so that a fairly go 2 seconds hard, and Myanmar believe a man, believe you, no? No? Cross zone so. The young or no? That the affiliate, the gather of Myanmar, I don't do that nearby. The cross zone, the real one. The zone you do, I do zone you. Oh, man, no zone shoe, no? They help you not to go to Tamaka. There are A's or a babu you find, B's or a babu you find, I don't know, show HUS sources or show HUS sources. Show HUS sources or the original video find, the video find my papa, A's or a video find my bashida, B's or a video find my bashida, and the milk one. I don't show HUS sources, ma, and she be like. That doesn't matter. The video find the video find or zone logo. No? Get pellegila. No, young or lana, a palette could fit there. Ah, did you go, no? Young or don't win that bar, young or Jaiba, the Paleo, the action Zagato memory, the cross only a Paleo or don't know to Yabba. The zone logo, be my baby. Do any ama already, no? Do the effect control steering. The effect control. God love it. That effect control. At him, maybe the giant doesn't know. Fish, paper, and like bar. Hobby, alignment or changing alignment. Start a cat. Start a cat. Summer. That lady don't know. Hobby. Get us a start a cat touching tar and a cat. No? The video fire a song my touching a tar. They hope be yard, no? Then out there a fellow, don't you know? Wives or a fellow, don't you know? Why? The fellow go the little woman. Wives or a famous on the Aisha, sister blood, huh? Sister blood. Okay. Sister blood on the little woman. Not a wash. Village woman. Now wash. The hobby. I'm a patio, no? A patio, maybe no losing a patio, the Myanmar. Bandos or a patio of Tunisia. Village woman. Bandos or Hopadi, the cow. Don't let up on the milk, no? Kyaw be the wife never the video.
page B ဆိုတဲ့အဖက်လေးရှိတယ် page B ကစာမျက်နှာလှမ်းတယ်လို့မျိုးနော်အဖက်လေးကဒီအဖက်လေးကိုအရင်ရှိတဲ့အဖက်လေးကို delete လုပ် page B အဖက်လေးကိုထည့်ဒီက duration ကတော့2 second ပဲเนาะအကုန်လုံးကကျွန်တော်တို့ချိန်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်page B เนาะ page B အဖက်ဟုတ်ပြီ page B အဖက်လေးကို delete လုပ်လိုက်ပြန်နေရာမှာ iris ဆိုတာရှိတယ် iris bound iris cross iris diamond iris cross လေးကိုထည့်ကြည့်အောင်ပလေးကြည့်ပါမယ်ဒီလိုပုံစံမျိုးပေါ့နော်ဒါကတော့ video transition တစောထည့်မှာဝင်ကြည့်အောင် video transition မှာတစောအဖက် market လေးထည့်ကိုဝင်တယ်ပလေးကြည့်ပါမယ်ပလေးကြည့်ပါမယ်ကဲ market မရလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ payment dissolveအဖက်လေးကိုသုံးကြည့်အောင်ပလေးကြည့်ပါမယ်ကဲအဲ့ဒါကျွန်တော်အနေနဲ့အကြိုက်ဆုံးအဖက်လေးပြောပါဆိုရင် G2 black ကိုကြည့်ပါမယ် G2 black နော်တကယ်နဲ့တကယ်ကိုအခုပြောင်းလဲတယ်အဲ့လိုမျိုးကာအခုပြောင်းလဲတယ်အဲ့လိုမျိုးသုံးတယ်နော်G2 black ဆိုပြီးဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်အခုကျွန်တော်တို့ဒီ G2 black အဖက်ကို select မှတ်လိုက် select မှတ်ပြီးတော့မိမိတို့ပြင်ကျင်တဲ့အရာတွေရှိလို့ရှိရင် effect control မှာလာပြင်တဲ့အခါမှာ center effect ထားလို့ရသလို star effect and effect custom မျိုးပြန်ဒီကောင်က2 minute ဒီကောင်ကတော့2 minute ပဲ2 second ပဲ duration ကိုထားတယ်သို့မဟုတ်3 second ထားချင်တယ်ဆိုရင်လည်းထားလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့2 second ကိုတော့ကျွန်တော်တို့က default အနေနဲ့ထားတယ်အဲ့ဒီ2 second အကုန်လုံးကို3 second ထားချင်တယ်ဆိုရင်လည်းထားပေးလို့ရပါတယ်ဘယ်နေရာမှာတော့ထားမလဲဆိုတော့အဖက်တစ်ခုတိုင်းမှာကိုကလိုက်ပြီးတော့ရှင်းကြရမလို့တော့အဖက်တိုင်းမှာ3 second ကိုတက်ရောက်စေချင်တယ်ဆိုရင်တော့ edit preferences ကနေပြီးတော့ general မှာ3 second ဆိုတော့85 frame เนาะ85 frame 85 frame ဆိုတာ3 second ပေါ့เนาะ okay ကျွန်တော်က25 frame 1 second ဖြစ်နေတဲ့အတွက်သူက85ဆိုတော့3 second ပေါ့เนาะ okay အဲ့လိုဆိုရင်အဖက်တိုင်းဟာ85 second ဖြစ်တော့85 second ဆိုရင်85 frame ဆိုတော့3 second ဖြစ်သွားပြီเนาะအဲ့မှာ 3D motion cube paint play over လည်း3 second เนาะဒီမှာကလေးကြည့်ပါမယ်3 second ကဲ play over လေးကို play ကြည့်မယ်ဒါလေး play over လောက်တာပေါ့เนาะကြည့်ရဆိုရင်တော့ဒီ play over ဖက်လေးကို delete လုပ် keyboard ပေါ် delete လုပ်နောက်ထပ်အဖက်လေးတစ်ခု cross dissolve edit dissolve ဒါလေး3 second ပဲဘာလို့လဲဆိုတော့သူကဒီမှာ3 second ဆိုပြီးတော့ edit မှာ preferences မှာတော့ဒီ video transition default duration မှာ95 frame ပေးထားတဲ့အတွက်ဒါအဖက်တိုင်းကိုသူက3 second ယူပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုရင်တော့အဖက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အသုံးပြုတတ်လိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်